Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абон эфиры. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Генералон прокуратурӕйы цур ногарӕзт ӕхсӕнадон советы куысты фӕдыл брифинг. Нидерландты гом ӕрцыд ирон нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Июл хуыздӕр командӕты сбӕрӕг кӕнын Цхинвалы райдыдта республикон турнир футболӕй. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Раздӕр уый йӕхӕдӕг куырдиат ныффыста йӕ куысты бынатӕй йӕ ссӕрибар кӕныны тыххӕй. Генералон прокуратурӕйы цур арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнадон совет. Уый цы куыст кӕндзӕн, уый фӕдыл сӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдтой советы уӕнгтӕ. Банысангонд ӕрцыд, йӕ сӕйраг хӕс кӕй у адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнын. Пресс-центр «Спутник» уагъд ӕрцыд брифинг Генералон прокуратурӕйы цур саразгӕ ӕхсӕнадон советы куысты фӕдыл. Ӕхсӕнадон советы сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Гобозты Вячеслав. Советы уӕнгтӕ журналисттӕн радзырдтой, совет саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй уыд ӕмӕ ӕмбырдты дзырд цы фарстыты фӕдыл цӕудзӕн, уыдӕтты тыххӕй. Гобозты Вячеслав куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Генералон прокуратурӕйы механизмтӕй арӕх кӕй пайда кодтой политикон амбицитӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ Генералон прокуратурӕйы алыварс цы ӕппӕрццаг ахаст сывзӕрд, уый кӕй къуылымпы кодта ведомствойы куыст. Инициатором создания этого совета выступил исполняющий обязанности генерального прокурора Сергей Битиев. Это его инициатива, его идея. И я думаю, что это очень своевременная и очень правильная инициатива, учитывая ту ситуацию, которая и те негативные тенденции, которые на сегодня реально существуют вокруг нашей правоохранительной сферы в общем и в частности вокруг Генеральной прокуратуры. Ни для кого не секрет, что работа этого ведомства до недавнего времени, во всяком случае, точно уже достаточно долго вызывает серьезные вопросы. Многие забывают о том, что одна из основных, если не основная функция Генеральной прокуратуры — это не следственные действия, а это защита прав и свобод человека и утверждение законности. Если у общества существует недоверие к такого рода такой структуре, да, важной, то это по меньшей мере очень опасно и для нашего государства, и для нашего общества. Ӕхсӕнадон советы сӕйраг хӕс у Генералон прокуратурӕ ӕмӕ ӕхсӕнады ӕхсӕн бастдзинад сфидар кӕнын, цӕмӕй прокуратурӕйы архӕйдтытӕ ӕргомӕй хӕццӕ кӕной ӕхсӕнадмӕ. Афтӕ ма Гобозты Вячеслав куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ саразгӕ ӕхсӕнадон совет не скъуыддзаг кӕндзӕн сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ. Уый Хуссар Ирыстоны у ног орган ӕмӕ йӕ куыст цӕудзӕн ӕхсӕнадон бындурыл. Сегодня еще трудно сказать, как этот механизм будет работать. Это во многом зависит и от того, как будут работать члены общественного совета, естественно, как на их пожелания или на их предложения будет реагировать прокуратура. Я сразу же хочу отметить, потому что уже звучало в социальных сетях, да, это не госслужба, то есть это работа на общественных началах, это общественная нагрузка. То есть все члены общественного совета будут работать в этой структуре на общественных началах. Никакой зарплаты или каких-то иных дивидендов они получать за это не будут. Тадтаты Таймураз дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕргомдзинад. Сӕйрагдӕр хӕс уыдзӕн ӕхсӕнад ӕмӕ прокуратурӕйы ӕмархайд. Правильно сказал Вячеслав Федорович, что действительно главная основная идея это была в том, чтобы была своего рода открытость действий и работы прокуратуры, потому что действительность была такова, что некоторые из нас даже не знали, да, и не понимали, чем и конкретным делом они занимаются. И была выдвинута идея исполняющим обязанности Сергеем Мирабовичем, чтобы сделать такую рода площадку для того, чтобы мы обсуждали вместе, мы говорили, принимали какие-то рекомендательные решения для того, чтобы люди и общество видели и знали, чем занимается прокуратура, чтобы не было такого, так скажем, закрытых дверей и непонятия, что же и каким образом проходит расследование различного рода, особенно нашумевшие. Нырма куыст цӕуы Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы цур ӕхсӕнадон совет саразыныл. Брифингы банысан куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ советы уӕнгты нымӕц ӕмӕ сконд нырма бӕлвырдгонд не рцыд. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр цӕуы куыст. Гаглойты Каринӕ, Гӕззаты Ленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон ӕдасдзинады комитет республикӕйы мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадтимӕ иумӕ, афтӕ ма уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытимӕ мадзӕлттӕ уадзы ӕхсӕнгарз ӕмӕ нӕмгуытӕ ӕнӕзакъонӕй кӕмӕ ис, уыдонӕй сӕ райсыны фӕдыл. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ арӕнгӕрон территоритыл ссардӕуыд ӕмӕ ӕристӕуыд алыхуыз рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ. По каждому факту изъятия из незаконного оборота оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ правоохранительными органами Южной Осетии проводятся проверки. Напоминаем, что добровольная выдача незаконно хранящихся оружия и боеприпасов не влечет уголовную ответственность и способствует снижению уровня преступности. Знауыры районы фадыгон милиционертӕ уголовон фӕдагурджытимӕ иумӕ уадзынц рейдтӕ, ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ чи пайда кӕны ӕмӕ наркотикон буарад цы зайӕгойты сконды ис, ахӕм кӕрдӕгхал ӕрзайын кӕныныл чи архайы, уыдон рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Бӕрӕг кӕнынц зӕрдӕхсайгӕ бынӕттӕ. Районы уголовон фӕдагуырды хайады сӕргълӕууӕг Коцты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ, закъон куыд домы, ахӕм карз ӕфхӕрд цӕудзысты фӕткхалджытӕ се ппӕт дӕр. Ныры онг нӕма рабӕрӕг фӕткхалӕн цаутӕ. Милицийы кусджытӕ та уал бабӕрӕг кодтой Зиуат ӕмӕ Балтайы хъӕутӕ, афтӕ ма Суадӕтты хъӕу дӕр. Зилеты рдыгӕй уыдис иу солдар къафеттон, нӕ розындис. Нӕджы сбӕрӕг ирусын сӕ сахарадӕтты зойы. Фӕлӕ дорддӕр сӕвнымо йӕ ройдон. Дорддӕр кусӕм, дорддӕр сӕвджын куыст, уынджыстӕм сӕ сызбӕрӕг уый то фехъусысут уӕхӕдӕг дӕр, куыд фӕзӕгъынц, не бамбӕхсыстӕм, ройгомӕй кӕнджыстӕм. Ошы фӕстаг рӕстӕджыты сырбокуд домудунӕджы никӕмӕн схуыдтой тугы мидӕг. Нолын розынын бойды, уымӕн ӕмӕ йӕ зоны русыл, хъусдор сӕвы, руса босконджысты. Программӕ Европӕйы ирон культурӕйы бонты фӕлгӕтты Нидерландты байгом ирон нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Аивадуарзджыты рӕгъмӕ хаст ӕрцыд 100 куыстӕй фылдӕр. Равдысты фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Нидерландты горӕт Этенлёры хуссарирыстойнаг нывгӕнджытӕн равдыст уыд гениалон нывгӕнӕг Ван Гогы музейтӕн сӕ иуы. Равдыст нысангонд уыд ирон культурӕйы бонтӕ Европӕйы фӕлгӕтты юбилейон мадзӕлттӕм. Чем примечательна эта выставка? Во-первых, место. Это музей Ван Гога, называется Церковь Ван Гога. Здесь служил отец художника много лет. И сейчас из него сделали музей. Замечательнейшая площадка. Именно в этом городе Ван Гог начал свою недолгую творческую карьеру. Здесь он стал художником, здесь он позиционировал себя как художник. Равдыст ӕрбаиу кодта программӕ «Ирон культурӕйы бонтӕ Европӕйы» ӕппӕт хайадисджыты. Равдыст «Вдохновение» ӕвӕрд ӕрцыдысты алы фӕлтӕр нывгӕнӕджы куыстытӕ. Дын ӕртӕ нывгӕнӕгӕн 100 куыстӕй фылдӕр. Идея такая, да, что первый раз мы отошли от симметричной экспозиции, сделали такое своеобразную экспозицию, и посетителям очень сильно понравилось. Многие захотели узнать про Осетию, и многие сегодняшнего дня будут знать об Осетии намного больше, чем знали до сих пор. Пухаты Родионы ныхӕстӕм гӕсгӕ Нидерландты ирон нывгӕнджыты куыстыты равдыст у ног ӕмвӕзадмӕ схизыны къахдзӕф. Программӕ «Ирон культурӕйы бонтӕ Европӕйы» хайадисджытӕн фӕзынд ног фӕзуӕттӕ ӕмӕ ног континентты хайад исыны фадат. Бенилюксы бӕстӕты Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министрады минӕвар банысан кодта, зӕгъгӕ, равдыст уыдзӕн ног ӕнтыстытӕм фӕндаг. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты рауагъдон фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой куыд теори, афтӕ практикон ӕгъдауӕй дӕр. Цал адӕймаджы райстой ног дӕсныйад, уыдон фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы хуыйӕджы хайад ацы аз каст фесты фондз студенты. Чызджыты дипломон куыстыты хсӕн уыд ӕдгуыр къабатӕ хицӕн дизайны, афтӕ ма ирон адӕмон къабатӕ дӕр. Здесь у нас представлено с открытым декольте платье. с фонариками рукавами. То есть она у нее еще и может модернизироваться, в плане ее можно спустить, и будет совершенно другой фасон. Куыстытӕ се ппӕт дӕр лӕмбынӕгӕй ӕвдыст ӕрцыдысты гӕххӕттыл нывгондӕй дӕр. Фӕлварӕн къамисы сконды уыдысты куыд колледжы ахуыргӕнджытӕ, афтӕ профилон специалисттӕ ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Къамисы уӕнгты фарстытӕн студенттӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой теоретикон хайӕ дӕр. Хайады рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр райстой иттӕг хорз нысӕнттӕ. Сегодня особо благодарю вас за вашу просьбу зачислить вас в следующем году в качестве вольнослушателей, чтобы завершить вот те пробелы, которые у вас произошли во времена карантина и пандемии. Вы здорово поработали, у вас потрясающие результаты. От имени всех разрешите вас поздравить с успешным завершением учебы. Джиоты Мария бавдыста дыууӕ куысты: къаба футляр ӕмӕ ирон адӕмон къаба. Ирон къабайы моделӕн чызг равзӕрста йӕ хойы. Уӕлӕдарӕс дӕр хуыд ӕрцыд йӕ гуырыскондмӕ гӕсгӕ. Мария банысан кодта, зӕгъгӕ йын иуыл зындӕр уыд йӕ орнаменттыл бакусын. На пошив платья ушло около 2 месяцев. Сложными элементами этой работы были именно декоративная часть изделия. Я работала со своим руководителем, с Хавребовой Ниной Ивановной. Мы вместе шили это платье. Платье состоит из двух платьев, верхнего и нижнего. Нижнее платье можно надеть отдельно. Также платье состоит из синтетических тканей. Тема моей дипломной работы была художественное оформление осетинского национального платья. Орнаменты пришивались на швейной машинке. Но в моментах сложного заключения, вот, допустим, здесь, машинку приходилось доводить вручную. На первый взгляд кажется, что, ну, что пошить орнамент очень легко, но это очень сложная работа, которая оказывает огромную нагрузку именно на позвоночник и на плечи. Марияйы ӕмкурсон Бестауты Олеся та дипломон куыстӕй йӕ чызгӕн бахуыдта къаба ӕмӕ скодта рауагъдон балмӕ. Представлена на манекене. Следующая работа – это у нас работа Бестаевой Олеси. Здесь она пошила, значит, выпускное платье для своей дочери. Вот бархатное платье с отдельным лифом, корсетом и юбкой с боковыми складками и с разрезом. Это одна из сложнейших тканей в плане пошива. Так что выполнила свою работу на 5 с плюсом. Хӕринаггӕнӕджы хайад та ацы аз каст фӕцис 16 рауагъдоны. Студенттӕн се мбис сӕ куыстытӕ лӕвӕрдтой уыцы бон. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой дыууӕ хуызы хӕринаджы. Сӕ хӕс уыд сӕ куыстытӕ ӕрмӕст рӕсугъдӕй равдисын нӕ, фӕлӕ ма ахӕм хӕринаг ӕрцӕттӕ кӕнын цӕмӕн равзӕрстой, уый фӕдыл дӕр ӕрдзурын. Цы технологимӕ гӕсгӕ йӕ ӕрцӕттӕ кодтой ӕмӕ йӕ историйы фӕдыл дӕр. Я представляю на ваш суд два блюда. Это имеет отношение к армянскому эчмиадзинская долма и французские эклеры. Переводится как «молния». Подразумевалось, что вот эти маленькие пирожные, они сразу же съедаются, проглатываются. И как молниеносное такое очень вкусное впечатление оставляют. Изобретение их относит нас где-то в 18 век. Карем такой был придворный повар, которого он был нарасхват. Вот. И вот это его изобретение. Студенттӕ сӕ куыстытӕ куы цӕттӕ кодтой, уӕд сӕм хъус дардта ӕртӕ ахуыргӕнӕджы. Рауагъдон квалификацион куыстытӕн аргъ кодта къамис. Йе сконды уыдысты колледжы ахуыргӕнджытӕ, ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ профилон эксперттӕ. Все студенты сдали очень хорошо, я довольна ими. Но кроме этого, надо отметить и наших преподавателей. Они тоже очень хорошо с ними поработали. Так что молодцы. Студенты прекрасные. Они подготовленные, они уже повара настоящие. Я могу сказать только то, что мы все гордимся тем, что у нас происходит, тем, какие кадры мы выпускаем. И наше отделение, оно гремит на всю республику, ее представлять не надо. Кадры, которые они выпускают, они замечательные, профессиональные, чему было подтверждением и сегодняшний день. Студентты дипломон куыстытӕ уыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕлӕ уӕйдзӕхӕн нӕй хӕринӕгтыл дзургӕ презентацийыл ацы хъуыддаг сӕ алкӕй къухты нӕ бафтыд. Фӕлварӕны фӕстӕ хӕринӕгты адӕй фенын бафӕндыд студентты ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕр. У нас экзамены бывают достаточно интересными. И я хочу похвастаться, что всегда результатами мы остаемся довольны. Видимо, все мобилизуются к этому дню. И я считаю, что сегодня результат просто показателен. Почти все пятерки. Ну, почти все пятерки. И если еще учесть то, что эти результаты потом очень помогают педагогам защитить аттестацию, то это уже очень хороший результат. Вы сами увидели, и внешне, и по содержанию удался. В целом я оцениваю свою презентацию очень хорошо, даже на отлично, потому что каждое мое блюдо было серьезно подобрано, каждое было не раз приготовлено, поэтому я считаю, что свои блюда я презентовала на все 100%, на 5 и на все самое лучшее. Вижу себя с профессией только кондитером, потому что с детства моя мама сама занимается кондитеркой, она мне с детства набила эту любовь к тортикам, к сладким эклерам, чизкейкам, поэтому спасибо моей маме большое. Благодаря ей я хочу связать свою жизнь сугубо полностью с кондитерским делом. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ацы аз каст фӕцис 70 студенты ӕмӕ райстой алыхуызон професситӕ. Отаты Алена, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы концертмӕ билеттӕ ауӕй сты 2 бонмӕ, фӕлӕ концертмӕ бакӕсын кӕй фӕндыд, уыдон бирӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон концертмӕ 1 июлы дӕр равдисын. Ацы аз ансамблӕн уый у йӕ фыццаг концерт ӕмӕ нысангонд уыд фӕсивӕды бонмӕ. Программӕмӕ хаст ӕрцыд 10 кафт ӕмӕ 12 зарды номыртӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты ног номыртӕй дӕр. Паддзахадон ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Донбассмӕ. Вчера уже где-то часа в 4 билетов не было. А это уже вторые сутки билеты продавались. И решили сделать еще один концерт и подарить всем людям, которые не смогли попасть на концерт, сделать второй концерт. Таким образом, у нас концерт будет и завтра. Концерт мы начнем с минуты молчания. А вырученные средства мы отправим в помощь на Донбасс. Цхинвалы райдыдта сывӕллӕтты хсӕн республикон турнир футболӕй. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 4 боны дӕргъы. Финалон хъазт уыдзӕн 3 июлы. Цхинвалы ӕвзӕнгты хсӕн уагъд цӕуы республикон турнир футболӕй. Хайад дзы исынц горӕты ӕмӕ районты футболон командӕтӕ. 2009, 2010 ӕмӕ 2011, 2012 азты гуырд ӕвзонг футболисттӕ. Турнир уагъд цӕудзӕн 4 боны дӕргъы. Уӕлахиз райсыныл тох кӕндзысты 10 командӕйы. Спортивон мадзал бацӕттӕ кодтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет, футболы федераци ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъола. Ерысты сӕйраг нысан у футбол раразмӕ кӕнын, спортивон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕнын, тыхджындӕр командӕтӕ ӕмӕ футболы скъолайы хуыздӕр хъазджытӕ сбӕрӕг кӕнын, банысан кодта Засеты Сергей. Радует то, что кроме Ленингорского района все районы республики представлены. Думаю, что это, во-первых, не просто будет турнир, а это и будет своего рода смотр работы тренеров тоже, которые уже довольно долго занимаются подготовкой юных спортсменов. Для нас, как руководство комитета, это важно, прежде всего, увидеть работу, увидеть наполняемость в командах, увидеть то, что люди занимаются своим профессиональным делом. Турнир байгом кӕныны рӕстӕджы командӕтӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта футболы федерацийы президент Пухаты Владимир. Приветствую всех участников нашего соревнования. Спасибо организаторам турнира. Мне очень приятно видеть такую перспективную молодежь. И желаю вам показать нам красивый футбол. И пускай победит сильнейший. Фидар фӕлӕуут, нӕ фӕсивӕд. Футбол у командон хъазт ӕмӕ дзы хъазджытӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ архайой куыд иу организм, афтӕ. Фӕуӕлахиз вӕййы уыцы командӕ, кӕцыйы уӕнгтӕ кӕрӕдзи ӕмбарынц тынг хорз. Ныр турниры командӕтӕ равдыстой рӕсугъд активон футбол ӕмӕ фӕцыд ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Ерысты райдианы хӕдразмӕ нӕ исӕн къорд аныхас кодта ӕвзонг спортсментимӕ, иууылдӕр тырнынц уӕлахиз райсынмӕ. Постараться скӕнджысай нӕ команда рамбула мӕ фыццаг бынат райсӕм. Я рад, что турнир начался. Я сделаю все, чтобы моя команда выиграла. Я сделаю и что в моих силах, помогу своей команде. Сегодня я уже второй раз как участвую в турнире. Боевой настрой. Хочу забрать первое место. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты футболы ветерантӕ, уыдон аргъ кодтой командӕты хъазтӕн. Турнир уагъд цӕудзӕн 3 июльмӕ. Уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Биазырты Стелла, Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.